Ég heiti sem sagt Dórótea Jónsdóttir og ég bý á Akureyri og afsakaði ég raski röðinni hérna en ég á sem sagt flug núna klukkan 7 aftur norður og hérna það svona þegar maður býr út á landi og þess vegna erum við líka í þessu brasi hérna að taka upp vegna þess að okkur mikið mun út á landsbyrðin að fá að vera með í öllu því sem að í boði hér og þess vegna voru þær svo dásalega að taka upp fyrirlestrar hérna og hjá henni Jósín sérstaklega vegna þess að við erum gríðarlega margar fyrir norðan sem að höfum áhuga á að vera með í þessu málþingi og fá að vita hvað er í gangi og umræðan. En ég greindist sérst með brjóstakrabbamein fyrir 13 árum, þá 29 ára gömul og mér í dag einstaklega hugleiki viðfangsefnið eftirstöðvar krabbameina og hvernig við komum að framfæri upplýsingum og sérstaklega bjargráðum. Og það í raun og verið nema örfá ár síðan umræðan hófst þessa tilveru síbúðuna fylgikvilla og hérna síbúnar afleiðingar og þá var í raun og verið eins og ég fara að ranka við mér. Það svo margt sem var aðlagast og lærir að lifa með. Sumir kalla mig Pollyönnu því ég reyni á allt að gera gott úr öllu og fyrir mér lífi fullt af verkefnum sem krefjast lausna og ég geri mitt besta við að leysa úr hverju máli. En saga mín hefst þegar ég greinist með þriðja stigs brjóstakrabbamein, fór í brjóstnám og lyf. Og við greiningu þá eins og maður setjist upp í hraðalest þar sem dagskráin plönuð en hraðin á öllu þannig að maður fullt í fangi með tilveruna. Og það nánast eins og hérna frásagan hennar sé svona klift og skorin af manni sjálfum og örgulega gríðarlega margir hérna inni sem að upplifa sig í nákvæmlega sömu sporum á hún og þetta svo gott að fá svona sögu. Takk fyrir þitt framlag. En maður reynir í raun og voru öllu mætti að taka eftir en dofin, ég myndi segja þessi tilfinninga dofi og bara dofi yfir höfur, hann svona varnar því að maður nái að meðtaka á þessari leið. Og svo loks þegar á endastöðin áð og allt fellur í dúnalogn og þá svona fyrst vaknar hugurinn og tilfinningarnar rannast upp. Eftir meðferð þá tóku við þessi fínu ár 5 sem allir bíðast að líði hjá og ég gerði mig grein fyrir að margt væri breytt og setti mig í gírin að lifa með nýju ástandi. Og hérna núna 13 árum setna ég enn í sama gír að lifa með nýju ástandi. Og hvern einasta dag ég að glíma við þessar eftirstöðakrabbamein sem ég fékk og mér finnst virkilega óþægilegt að tala þessar aukaverkanir. En þær fylgja mér aldur og ævi og ég passa mig á að kvarta aldrei því að ég afskaplega þakklátt fyrir að vera á lífi eins og svo margir upplifa sem að gangi gegnum svona lífsreynslu. Og það líka kúnst að skapa umræðu vegna þess að maður leitar að samhegð en vill alls ekki láta vorkina sér. Ég veit að eru ofboðslega margir í sömu stöðu að glíma við þessar síbúna aukaverkanir en það mérst svona sammert að maður tala lítið það og það einhvern veginn erfitt að skapa umræðu það vegna þess að það oft erfitt að hérna finna rétt andan til þess að tala í kringu það en mín leið á sínum tíma var að ég raun voru að flýja. En við lok síðustu lífið með fyrir þá flutti ég frá stórfjölskyldunni og ég bara einfaldlega þekkti ekki lengur sjálfa mig. Skildi ekki umhverfi lengur og var komin á fullt að klára allt sem ég ætlaði að prófa í lífinu. Var búin að fá gula ljósið svo að það var ekki seinna vatna. Flutti úr Breiðholtinu, norður í land og festi kaup á Sveitabæ, sunna við Akureyri, gamalt svínabú og þekkti ekki hræðu. Með 2 smábörn og mann, flugmann sem var 9 mánuð ári í burtum, ég varst þetta ekkert mál og í raun og veru var þetta bara algjört brjálaði og ég sé það í dag. En ég var einhvern veginn dofin á þessum tíma og þekkti bara ekki sjálf á mig og ítti sjálfri mér pínlítið út á ystu nöf. Og ég held ég hafi verið svo stíft að reyna að vakna af þessum tilfinningadofa að ég var tilbúin að gera ótrúlega hluti. Og það líka pínu flóki að lifa af og manni finnst svona ákveðin ábyrð fylgja því. Og maður keppist svolítið við að drífa sig að halda lífin áfram og gera allt sem maður ætlaði að gera. En ef einhver hefði sagt mér frá þessari persónubreytingu sem varð á þeim tíma, þarna fyrir 13 árum síðan, þá hefði ég örugglega staldra við og ekki verið að hamast mörg ár við að leita upp í gömlu mig. Ég hefði líka tekið öðruvísa á þessu og leita mér klárlega meiri hjálpar. Ég átti bara einhvern veginn að vera orðin frísk og vildi bara fara að lifa lífinu. Á meðan maður í meðferð þá er haldið mjög vel utan um hann eins og við þekkjum og
En þegar þeirri dagskrá líkur þá einhvern veginn ekkert sem tekur sjálfkrafa við. Mér fannst í raun og veru sko mér finnst pínlítið skrítið að enn þann dag í dag sé val að fara í einhvers konar endurhæfingu. Ég verð bara að segja það. Mér finnst það eigi að vera bara klár skylda að það fari allir í beina ráðgjöf sem að klára krabbameinsmeðferð, fari í einhvers konar ráðgjöf vegna þess að hérna öll úrræðin sem eru til í dag, eins og bara ráðgjöf þjónustan hér og brjóstaheill, samhjálp kvenna, krabbameinsfélögin, ljósi, kraftur, virk og við getum endalaust talið að það á að vera bein leið þar inn í eitthvað af þessum félögum til þess að góma þetta villuráðandi fólk eins og ég var og ég að mæta fullt af konum sem ég með í stuðningi á þessari vegferð minni sem eru villuráðandi og hefði í raun og voru átt að grípa strax í byrjun eftir meðferð. Þannig að ég myndi gjarnan vilja koma því í farvið og hjálpa til við það jafnvel ef að mögulega mínir kraftar koma þar að gagni. En það snúa aftur til vinnu eins og hún benti líka á. Það mjög flóki eftir svona langan tíma og oft engin fjarvista stefna í fyrirtækjum og hérna ég passaði enga veginn í gamla vinnuformið, ætlaði bara að koma fullum krafti í fulla vinnu en það náttúrulega gekk ekki upp. Byrjaði svo að vinna heima á móti viðveru á vinnustað og endanum þá brann ég út og hætti. Fór í allt aðra atvinnugrein, tók að mér ótal verkefni því ég hélt þetta væri bara tengt vinnustaðanum og atvinnugreininni sem ég var í, var tölvunarfræðingur. En ég setti þetta enga veginn í samhengi við eitthvað veikindi. Hjónabandi mitt til 15 ára, það var í krísu. Og það var eins og við hefðum bara kvatt á hvort annað einhverstaðar þarna leiðinni og tilfinningarnir urðu aldrei þær sömu. Og að lokum sáum við það sjálf og skildum. Ég setti það heldur ekki til samhengi við þetta. Það ekkit sjálfsagt fyrir pör að gangi gegnum svona lífsreynslu og líka flókið að fara í nýtt samband. Og enn flóknar að eignast barn eftir lyfjameðferð. Ég gerði það og hræðslan við eitthvað væri að var nær mér megn á þessari meðgöngu. Og svo var tilfinningin alveg ólýsanleg þegar brjósti sem var farið gaf frá sér sama sleppiviðbrögð og einmana brjósti sem mjólkaði. Það var gríðarlega skrítin tilfinning vegna þess að mér fannst sleppiviðbrögð ég vil sterkara á brjóstinu sem var farið heldur en hinu sem var mjólkandi. Það var mjög furðulegt. En aukaverkanir eftir skurðaðgerð og lyfjameðferð vegna brjóstakrabbameins fylgja mér og takmarka getu mína til margra hluta. Og skortur og kjarki, kvíðatímabil og andleg þreyta eru hlutar rútínunni. Og held ég nánast allt sem að hún taldi upp á þann. Þetta er svo ótrúlegt að heyra konu tala í raun og veru manns eigin líðan. Ég mæli með þessari bók. Ég hérna er aðeins búin að glugga í hérna Senföljar bókina. Og hún er ofboðslega auðlesin. Ég ekki mikil dönsku kunnáttu mannskja en hún mjög auðlesin, ofsalega gott að lesa hana. Mikið af frábæru ráðum í henni og ég aðeins búin að glugga í hana. En fyrir mitt þá voru líkamlegu þættirnir æðavandamál, samgrúningar, slímhúðaþurrkur, taugaverkir, orkuþurrð, sogæðabjúgur, liðverkir og bakvandamál. Og svo hefur þetta auðvitað risastór áhrif að ekki bara heilbrigði okkar heldur kynheilbrigði og kynlíf og ég myndi segja að það gríðarlega vanmetinn þáttur í þessu öllu. Það vantar sárlega fræðslum slímhúðaþurrk og breytta sjálfsmynd og fleira og það á að koma í raun og veru á fyrstu metrum meðferðar að þessi fræðsla komi inn. Og svo ótalinn þessi nýja lífsýn sem maður öðlast og hefur tekið miklu orku við aðlagast og við verðum aldrei söm. Kannski gerist það sama fyrir persónuleikan okkar og gerist með hárið, gamla hárið, fer. Ég var með ljósbrúnt hár. Mér fannst eins og hársekkjunum væri bara rístartað og góður íslensku vegna þess að það var alls ekki sama hárið sem óks á mig aftur. Fyrst fekk ég silfurgrátt englahár og svo fór það aftur og ég fekk kolsvart krullað hár sem hefur í raun og veru breyst í 10 ár og ég held ég sé núna 13 ára setna að rétt að fara að kannast við hárið sem ég var með áður heldur en ég byrjaði að lifa með ferð. Þetta er ofsalega skrítið. En við eigum sér sagt fullt í fangi með allar þessar breytingar á okkur sjálfum og umhverfið á líka erfitt með að sætta sig við að gamla góða Dóra komi aldrei aftur.
gamla lífið var einfaldlega bara farið og því fylgir ákveðin treyja að sætta sig við það en lengi vel gerði ég mér ekki grein fyrir þetta væri raunveruleikinn og vann ötulega við að reyna að vinna mig aftur. Frekleysi plagaði mig lengi og gríðaleg viðkvæmni hefur verið að plagaði mig vegna eigin getuleysi. Og það þetta samviskubit sem alltaf einhvern veginn að þvælast fyrir manni. Manni finnst maður aldrei verið að gera nógu eða gera nógu gott og kannast ekki við sjálfa sig og situr þá uppi með einhvers konar samviskupakka sem maður á ekki að sitja í. En núna síðustu ár þá hef ég þurft að taka sjálfa mig í gegn og ég ákvað sem sagt 10 árum eftir brjóstnám að fara í uppbygging á nýju brjósti. Það var mjög óvenjulegt fyrir alla. Og alls ekkert svo einfalt svona löngu setna. En brjóstnám það á marga fylgikvilla þó maður tali nú ekki mikið það frekar en annað og ég var búin að vera hjá kíróprakktor og sjúkraþjálfurum allt frá brjóstnámi. Og það sem plagaði mig stöðugt var örvefsmyndun í hólönd. Ég var sem sagt alltaf með samgróninga, sogæðahandleggur og útstætt herðablað ásamt draugaverkjum og brunaverkjum sem örugglega margir kannast við. Og svo þrefalt brjósklos var að koma upp ekki svo lengi eftir brjóstnám. En það sem rak mig loks af stað að kanna máli var sjúkraþjálfari sem spurði hvort ég hefði kanna möguleika á að láta lagfæra samgróningarni í hólundinni sem lækningu við útstæðu herðablaði. Og ég heiti líka lækni sem sagði mér að líklega væri ég með útstæðu herðablaði vegna þrýstings og taug í hólhönd og þetta gæti nú bara einfaldlega lagast við uppbyggingu. Og hann útilokaði ekki að brjósklos væri afleiðing, skekkju og rangrar líkamsbeitingar og fleira en þó ég hefði í raunum var ekki þurft beint að fara í uppbyggingu og þessi bakvandamál fengju kannski bót, þá var svo skrítið að ég fekk svona einhvers konar hækju til þess að hefja þessa ferð. En svo byrju hindranar í hausnum á mér. Vegna þess að ég þyrfti nú ekkit endilega að fá nýtt brjóst, hefði lifað með þessu í mörg ár, gríðalega marga konur sem lifa við þetta alla ævi, ég væri nú á lífi, mætti vera þakklátt fyrir það og einhver þörf á öðru brjósti væri nú bara hégómi. Og mér skilst að ég sé nú ekkit einu þetta vegna þegar ég fór að tala við ráðgjafa og fleiri að þá er þetta svolítið hugsunni hjá konum að nýtt brjóst, það telst bara pínu hégómi. En hin hliðin var að ég átti erfitt með eigin sjálfsmynd. Ég misti ekki bara brjóstið, ég misti svo stóran hluta framparti líkamans og það mjög einstaklingsbundi hversu mikið ég tekið en ég gat talið rifbeinin á bringun á mér frá viðbeinin niður á maga. Ég notaði gervibrjóst og alltaf að hagrað og laga, svitnaði undan því og allir sápakki. Valdi mér föt alfar eftir því hvort þau myndi fela nóg og eins valdi ég það sem ég gerði eftir því hvaða aðstæðum ég gæti mögulega lendi. Sólböð og sólarstrandir. Algjörlega óþægileg tilhugsun og gerði bara ekkert að því og hvað þá að klæðast opnum kjólum eða öðru fínari. Lét mig samt hafa það að fara reglulega í sund en það var bara ef ég var nógu vel stemt sjálf til þess að mæta því sem mætti mann í búningsklefanum. En það var samt að böglast í mér að ég þyrfti ekkert annað brjóst. Ég fór samt. Baki var að gera út af mig og ég gæti ekki setið við stólbak og legið því herðablaði stóð út í loftið. Viti menn, herðablaði var komið í rétta skorið því ég vaknaði úr fyrstu aðgerðinni þar sem vöðva þenni eru við settur í. Önnur aðgerð fór ég að setja fytulag og púða í stað vöðva þennjara. Og ég þurfti pínlítið réttlæta fyrir sjálfur mér, það væri betra að fá fytulag og minni púða. Maður fyrir allskins samninga við sjálfa sig. Svo fór ég í geirvörtu smíði þar sem húð var þjappa saman og svo tattu gerður baugur. Þeir sé nú nákvæm. En í dag, brjóstin á mér eru alls ekkit eins. En mér er reynt alveg sama. Það var eitthvað sem kom með þessar aðgerð, einhver hluti af konunni mér bara sneri aftur. Konunni sem ég vissi ekki eins og það væri týnd. Og mér líður betur með sjálfri mér og er ekki stöðt á vaktinni. Baki er endar ennþá að stríða mér en það er langtíma verkefni á samt mörg öru í fitness kontrólinu. En það sem eftir stendur er spurning sem ég hef mikið velt fyrir mér sko. Er, að ég veit að það eru gríðlega marga konur sem að
eru á sama tímabil og ég að fara í gegnum brjóstnám og hérna og hafa ekki farið í þessa tafarlösa uppbyggingu sem orðin svo algeng í dag og langt flestan alltaf farið í tafarlösa uppbyggingu sem við finnst frábært að sé hægt í dag. En það þessi spurning til okkar hinna sem eru einn brjósta, nýtt brjóst og bringa sem að þarf ekki hafa stöðugar áhyggjur af einhver hégómi. Og það eitthvað sem mig langar svo að einhvern veginn að við tökust svolítið á og hérna vegna þess að eftir á hyggja þá finnst fyrir mér var þetta spurning lífsgæði algjörlega og hvernig maður sér sjálfan sig. Ég hefði alveg geta lifið áfram í hinu forminu en ég finn bara að ég bara hreinlega hafði ekki sjálfstraust í það. Og ég let þetta stöð stoppa mig að gera hluti og hvað þá að klæða mig eitthvað frjálslega. Og ég alveg handviss það að það fullt af konum hann úti sem hafa vilja til þess að skoða það, að fara í uppbyggingu, en treysta sér ekki í þetta próf. Og sérstaklega fara svona löngu seinna eins og ég gerði og það ákveðið skref að fara og kanna hvort maður geti mögulega að fara í uppbyggingu. Og svo næsti pakki, það að tilkynna öllum í kringu sig og líða vel með það án þess að afsaka sig. Það var svona þröskuldarnir sem ég var að mæta. Þessir púkar í hausnum á manni, þeir segja manni bara að vera glaður með það sem maður hefur. En allt þetta skiptir máli, mér finnst svo nauðsynlegt að það sé hægt að ræði þetta án sem sé verið að dæma eða gefa sér að eitt sé réttara en annað. Við erum svo ólík. Allt þetta spurning eigin lífsgæði, þetta nýja brjóst gerði mér gott en það þarf ekki að hafa sömu áhrif á næstu konu. Og mér finnst í raun og voru að þessi umræða á að geta átt sér stað án þess að neittn hafi beinlínni skoðun á því öðruvísi heldur en að hvetja þær sem að vilja auka lífsgæðin sín með því að fara í einhvers konar skoðun á þessu. En það sem hefur hjálpað mér gríðarlega mikið er HAM, hugræn atferlismeðferð og Una hérna á ráðgjafaþjónustunni, hún kynnti henni uppálega fyrir mér. Og ég hef í raun og voru svona þumalputtareglur og ég byrja á allt hugsanar og nota þetta í daglegu lífi og það að hérna ég byrja setningar á í besta falli ágætið stæmi hérna í besta falli hvað læknirinn að segja mér núna í besta falli hvað þessi kona að meina í besta falli hvernig fer þetta mál maður þarf svolítið að setja sig í stellingar að þetta hjálpa mér alveg gríðarlega mikið þá maður ekki vangaveltum og maður svolítið að gera hlutina á besta veg eins og hægtir í huganum af því að við erum svo ofboðslega mikið þar. En október erfiðasti mánuðurinn á árun hjá mér og hefur verið í 13 ár og það ekki langt síðan ég gerði mér grein fyrir því heldur. Var bara alltaf hálf undarleg og langaði ekki endilega að taka þátt í því sem var í búði. En fæ samt samvískupið að vera ekki virk vegna þess að ég veit þessi mánuður er afar mikilvægur og hjálpar fram þróun í rannsóknum. Bleikur október áminning fyrir mér og vekur hjá mér blendnar tilfinningar. Þetta minnir mig á gamla tíman, hérna hornum mig, minnir mig á vini og vinkonur sem eru farin úr þessum sjúkdómi. Minnir mig á hversu viðkvæm við erum úr hennar berskjölduð, minnir mig á að vera æðrulaus og þakklátt og lengi hélt ég að væri bara ég. Núna veit ég hins vegar að það eru margar konur og karlar því við megum alls ekki gleyma því að karlar fór líka brjóstakrabba minn og það jafnvel ennþá erfiðara. Fullt af fólki sem eru í sömu sporum og ég og vilja helst bara breið fyrir haus og ekki vita af þessum áberandi mánuði. Og við þurfum að passa upp á okkur og þau og við þurfum að hlúa að okkur sem í þessari stöðu og líður illa. Og við þurfum að gefa andrými og samhygð og alls ekki dæma þó að lundin fari niður. Það bara ofboðslega eðlilegt. Það alls konar bjargráð út allt en fyrir mér þá finnst mér ofboðslega erfitt að finna þau. Eins og trönubarja safi við þvagfarasýkingu, var algjör lífsbjörg fyrir mig, kókosolía við slímhúðaþurrki, hvítkál við sveppasýkingum og það að hoppa trampolíni, það hefur hjálpað sogæðakerfinu mínu greiðlega vel. Skrítið það kannan hljóma. En þessi punktar eru mína lífsbjörgir og ég hefði vilja vita af þeim langt fyrr og langar gjarnar að koma þeim að framfæri. Og við eigum að finna þessum ráðum farveg og ég vona að þetta málþing skapi akkurat þann farveg að koma þessum ráðum og öllum þessum upplýsingum að framfæri. Og
Mér langar að leggja til að félögin standi saman að því að safna þessum upplýsingum að því við út á landi erum líka að garfis og langar gríðarlega mikið til þess að félögin saminist þetta og gera eitthvað úr þessu. Og við, ég starfa sitt hjá Krabbameinsfélagi Akureyrar og nágrennis og hérna, viljum mjög gjarnan lenda, hérna, leggja hönd á plóg. En hjá þeim sem ganga í gegnum það að fá krabbamein snýst ferli að lifa af og svo það að lifa með hjá þeim sem endurgreinast og svo sameiginlegt öllum að lifa með þessum eftirstöðum og fylgikvillum. En við þurfum opna umræðu þessar eftirstöðar, tala málefnalega þær og láta að því að dæma eða vorkina og endingu íta hégómanum til hliðar til að auka lífsgæðin. Takk fyrir mig.